Damonen. Damonen. Ya. Ya. Ah, lah tu. samo si Bungo namonyo kalau salah ni. Iyo, yo? Ha, tu. Oh, ubi. Iyo, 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 iyo. Iko niniak induak ambo. Ah, mandeh-mandeh tu siko rumah mandeh ambo. Induak ambo ado. Kalau nan urang Tajuang mandeh ambo. Tapi kalau urang Koto, itu dunsanak ambo sado, lah. La ilaha illallah, kampuang Dadok kampuang ambo ni. Astagfirullahalazim. Jo gaek ambo ndak ado urang ndak tahu doh. Tapi ka, hah? Ha. Simpang Sinjiang Baralek. Nah. Ambo, namo nomor 2 Nabi Muhammad. Nomor 2 Nabi Muhammad, Muhammad Zaid. Ah, Muhammad di muko, Zaid di balakang lah. Calon, calon. Lah nampak dah, ado ka nanggiahnyo. Tananglah, ko kakak mah ko ah. Ni Meli namo eh. Ni, ni, ni. Madok ka main ni. Jan malu-malu. Lo ni masuak TV nak? Ndak. Ha, masuak TV. Ha, tu. Sakali lah, sakali eh. Angkek tangan ini. Angkek setek. Apo eh, nak angkek? Angkek tangan tu, acuan jempol. Es, mantap ni Meli. Ko urang tukang cuci piriang ko? Ha. Mancuci piriang, alhamdulillah, jan sampai ndak lo barasiah, barasiah-barasiahan. Ha. Ko manyanduak gulai kantang. Supadai kantang, itu ciri khas urang kampuang awak, Sungai Garinggiang. Gulai kantang, supadai. Ha, pakai supadai. Ha, tu gulai. Ha. Mantap. Ha, tu gulai jagiang tu. Gulai jagiang ndak tingga doh kalau musim tibo. Kalau kantang ko lah lumrah ko sajak dulu. Cubadak, Cek, yo ni, yo. Ha, cubadak ma ni? Ha, cubadak tu. Ha, cubadak jo jariang. Ha, konyo. Ha, ondeh, sabana sero. Yo, sabana sero makan. Ka YouTube ni, YouTube. Ha, bisa, bisuak kalua masuak TV, ni mancaliak ka ma? TV ko tak ado. Lai, baa nyo TV? Ah, di HP caliak suak. Ah, yo. Urang tuo. Ah, ko urang tuo tu, ah. Urang manyantap hidangan dialek adiak ambo, Rose, samo Siemi, yo. Mudah-mudahan nyo selamat aleknyo sampai bisuak malam. Adiak ambo lamak na makannyo. Ko persiapan dalam rangka penyambutan mempelai. Ka mamak jo kakak, urang sumando naiak ka ateh rumah. Nah, yo. Apolagi urang mamak nan sapangka. Taruih naiak ka ateh rumah. Urang sumando, urang tuonyo, kapalo mudo. Kapalo mudo taruih naiak ka ateh. Dah. Zaib, Zaib, Zaib. Kito kana? Hah? Dah kito kana? Lain. Ah, si Zaib. Iyo, Zaib, yo. Persiapan tu. Persiapan untuak manyambuik marapulai, eh? Yo. Ha. Tapi marapulai dakek, eh, dah. Dakek, yo, dakek. Jauah, kan? Ah, di laloknyo mato tibo rumah marapulai, kan? Yo. Di Simpang Manggih, di ma? Simpang Manggih. Simpang Manggih. Marapulai Simpang Manggih dalam rumah. Ko proseksi untuak persiapan untuak manyambuik marapulai. Ateh urang sumando, pusako. Ah, itu diadokan untuak manyambuik marapulai. Selalu urang sumando ni, yo.